Leitung mun tuamtuam a om Zomi nu le pa, u le nau kuamah peuh dam maw ci-in ZNTV Kalsim thuthak tangkona live program pan hong muak kik ing. Kei Lia Pau Ngai hi. Tuni gamkha June ni 9, 2024, Nipi ni nitak kong tangko ding a beisa kal khat sung thupiang thulu 17 kihel ding hi. Sum piakkhiatna kinei CNF te tawh kidona ah Zomi le Zogam adingin a nuntakna hong piakhia Tauleng khuami Zogam salpha Tang Lian Hau Mung dahpihna le thuakpihna in ZNTV min tawh sum kaihkhopna kinei a, a nusiat a innkuanpihte ngah dingin Tauleng ZYA makaite tungtawnin teng 130 piakkhiatna kinei hi. Sum piakkhiatna le a innkuanpihte kiang pan lungdam kohna ngai ni. Mungtawng Lian Hau Mung sih ngalna pen inntekte teng 100 le teng 30, ZYA, Tauleng ZYA min tawh inntekte na bung ei teng 100 le teng 30. Hi na, ZNTV panin salpha Tang Lian Hau Mung hong buaipih sum pia mimal kim khempeuh tungah nakpi takin lungdamna hong ko masa ing. Ina, Tauleng khua om ZYA makaipa tung panin sum pen mittangin mu in, a khut in tu-in ka lawng ta uh hi. Tua ahih manin ZNTV panin hong buaipih khempeuh, hong pia mimal kim khempeuh tungah nakpi takin lungdamna hong ngen nuam ing ei, lungdam mahmah ei. We Love Zomi USA in galtaite huhna piakhia. USA gam bulphuh We Love Zomi kipawlna panin cimawh dongtuak a om galtaite ading Kawlsum teng 200 piakkhiatna nei cih thu kiza hi. A sumhawmna mun teng ahih leh khatna Agape pawlpi ah teng 20, nihna Father Dal Phaikhua ah teng 20, thumna Saint Peter and Paul ah teng 30, lina ZYA Phualpi ah teng 20, ngana ZBCM ah teng 50, gukna Cherry Community ah teng 20, sagihna Tuithang ZYA ah teng 20, giatna Vaivet Tuimang ah teng 10, kuana Tungzang khua ah teng 10 cih bangin hawmkhiatna nei uh hi. Zomi Khawmpi USA 2024 hong nai mahmah ta. Hong tung ding July ni 5 le ni 6, 2024 ni, ni nih sung Zomi Khawmpi USA 2024 Tulsa khuapi sunga om Mabee Center ah thupi takin kibawl ding hi. Zomi Khawmpi bawl ding vai zaksakna khempeuh ZIUSA Facebook pan ki-en thei hi. Zomi Khawmpi sungah mipi kihel theih nading tuamtuamte ahih leh khatna kimawlna sport, nihna ciamnuih kidemna, thumna talent show, lina naupangte limsuaih kidemna, ngana Zo ngeina la le Zo ngeina lam tuamtuam, gukna laigelh kidemna Zolai tawh, sagihna gual tungtuang pahtawina, valedictorians nasep siam tungtuang khutsiamna le a dang tuamtuam. Achievement gina nei khempeuh in min puak thei a, tua sung panin kiteel ding hi. A lunglutte in eima Zomi innkuan ciat ah zasak dingin ZIUSA ED tungah min puak ding hi. Executive Director, ED, email hauza@ziusa.org, phone number 971-985-6394 panin kihopih thu kiza thei ding hi. Zomi Khawmpi program pen July ni 5 ni zingsang pan kipan ding ahih manin khawmpi sim mipite July ni 4 ni-in a tungkim dingin i kitheisak hi. ZIUSA genvai sum kidong kik. US gam Zomite sung sihna vai ah luang kiphamna ahi ZIUSA genvai piakkhol sumdonna June ni 1, 2024 ni a kipan kidong kik ta ahih manin ZIUSA genvai pawl lut khempeuh in ei kianga genvai tanute kiangah a hun lapin i piak ciat ding i kitheisak hi. Tulaitak Tedim khuahun. Tulaitak Tedim khuapi ah kikapna dai phot hi. Galtai pawlkhat zong ciah kik ta hi. SAC galkapten a genna ah galtai khempeuh hong ciah kik un, sang hong nuam ta hang ci-in gen uh hi. Tedim khuapi sung innkang phazah pen Myanmar veng pan inn 45, Lawibual veng pan inn 17 hi-in a kigawm inn 62 kangtum hi. Cikha, Tonzang le Tedim khuapite ah galtai in i buai mahmah laitakin Chin State khuapi tuamtuam Falam, Hakha khuapi cihte ah naupangte sang lut ziahziah ta uh hi. Tulaitak Tonzang khuahun. Tukum May kha 23 ni a kipan Tonzang khuapi le ama ukna sung teng CNF Pawi galte khut sung tungta cih pen i theihsa ciat ahi hi. Pawi galte khut sung a tun a kipan khua sungah innte kibuluh ziahziah in lak theih lakmawh la uh hi. Innkhawi ganhingte zong a ut ut in go hiathiat uh a, tu-in ui khat zong om nawn lo hi. Thu lamdang khatah Pawi galte nungzuite innte khat zong a kiluh om lo hi. Innte luhin vante a guk bek uh hi nawn loin inn hoihte kalkhamin a sungah kibusa lailai uh hi. Tonzang a inn hoih minthang ahi Pu Thang Khua Lian inn ah Pawi galkap mangpa om a, Pu Pau Tawng inn ah nungzuipi Thang Suan Mung, Zo Mu Mung om hi. Tuitum a Pu Dai Mung inn ah zong a nungzuite uh pawlkhat om hi. Hihte pen inntekte phalna om hi peuhmah lo hi. A guk le a buluh uh tawh lungkim nai lo uh a, sum nei piante tungah zawhthawh thu tawh sum tampipi ngen lai uh hi. Sumbukpi nei Pu Khualpi kiang bangah teng 500, US dollar in tuat leng dollar 12,000 val ngen khinta uh hi. Tonzang khuapi pen Zogam tangval ZRA in sawtpi len ngei a, tua hun sungin hih dan thusia lasia dipkuat huai le thangpaih huai thute om het loin mipi lungnuam takin khuasa thei hi. Tua ahih manin Tonzang khuapi Zogam galkap ZRA khut sung a tunkik mengmeng nadingin mipite in ngaklah mahmah hi. Laitui lei kisusia. Zanni June ni 8, 2024 ni-in Laitui le Tedim kikal a om Meitei gun kantanna lei Mansuang leipi thautawi pawlkhat in lei tungah maisia in puakkhamsak uh a, lei a laizang lamteng kisia in kaisuk hi. Hih lei pen Zomite adingin i nuntakna guipi khat ahih manin hih ci banga hong suksiatsak uh pen dahhuai mahmah hi. Taingen ah Sihzang galkap CDM Sizinte in hun sawtpi pek a kipan tuni ciang lampi khaktan in Tedim khuapi le Zogam ah nek le dawn hamsa in van man a zah tampi in khang hi. Tua hangin nisim nek le dawn kisamte Mizoram pan kisawk thei lai ahih manin mipite nungta zo tuam uh hi. Tun India tawh i kizopna leipi kisia ta ahih manin hamsatna tampi hong kibehlap to lai ding ahi hi. Zogam dialkhai zahtakna pia. India gam Shillong khuapi a teng Tang Thang Suan Muan in Shillong khuapi ah kibawl kickboxing kidemna ah gualzawhna hong ngah ciangin Zogam dialkhaipi lamto in thupitsakna hong lakkhia ahih manin leitung bupa om Zomite lungsim hong sukha mahmah hi. I biak Pasian in a neih lai masuan khempeuh ah gualzawh matutna hong musak toto lai ta hen. Judges' decision. By a split decision, the winner from the blue corner, Manipur thuthang. Assam gam Silchar le Manipur gam Imphal khuapi kikawmtuahna lamdunga om Zosuan Hmar minamte tenna Pherzawl District le Noney District kikala om Manipur gam a district neu pen Jiribam District mun ah a beisa hun a kipan Zosuan le Meiteite kal ah kiguhgawina le kigukthahna om thei geihgeih zel hi. A beisa June ni 6, 2024 ni a kipanin hih lai mun ah buaina hong kisatsuah kik hi. Buaina hong kipat lianna a hang a gen dan un Meiteite mi khat Suraj Kumar Singh lokuan a pai pen mi pawlkhatte in pi mangin that uh a, gamnuai ah a sisa in kimu hi ci uh hi. Hih mipa sihna hangin Meiteite in Zosuante hong ngawh uh a, Zosuante inn le lo pawlkhat Meiteiten hong halsak uh hi. Tu ciangciang thu kizak danin Zosuante tenna Vengnuam khua inn 30 kim kihal tum ta hi ci uh hi. Tua mah bangin June ni 8 ni-in Zosuante in Meiteite innte halsak kik leuleu uh a, Meiteite zong pawlkhat galtai uh hi. Tu tadihin Jiribam MLA pa in kilemna a om kik theih nadingin nakpi takin a hanciam laitak ahi hi. Leitung thuthang tuamtuam. Thupuak Pu Khawm Pau Russia te Cuba ah hawh ding. Russia tui galkap tembawpi le nuclear a pua tuisung tum tembawpite maikal sungah Cuba gam ah ngaihhawh ding hi ci-in Cuba kumpi thuneite in June ni 7, 2024 ni-in tangko khia uh hi. Hih pen thunem ding a bat hang Russia in Cuba tawh kipawl in bang sep sawm cih leitung in lunglut mahmah hi. A masa pen numei President US gamveng Mexico gam in a beisa June ni 3, 2024 ni-in gambup kiteelna nei uh a, Mexico gam tangthu ah a masa pen numei President dingin Claudia Sheinbaum in lawhcing takin teelcing hong ngah hi. Amah pen mipil mahmah khat hi-in Mexico City Mayor a sep laitak a President dinga teelcing ahi hi. Germany gamah tuikhang. Germany gam tawlam tengah a beisa June ni 1, 2022 a kipanin nasia takin khuapi guahzu ahih manin tuikhang in khuapi sung mun tampi tumcip ahih manin mipi 3000 kim in inn le lo nusia in taimang uh hi. Hih tuikhanna hangin micimawhte a huh dinga a kuankhia kumpi nasem khat tuikia in si hi. Ukraine President Zelensky le Joe Biden kimu. Ukraine President Zelensky le US President Joe Biden te June kha ni 7, 2024 ni-in France gam Paris khuapi ah kimukhawm uh a, US in Ukraine a dinpihna thu President Joe Biden in a gen banah US kumpi in huhna sum dollar million 225 a piak beh ding thu zong tangko khia pah uh hi. Israel galkapte in saltang mi li honkhia. Israel galkapte in June ni 8 ni sun tangpi in Gaza gam laizanga om El Nuseirat khuasung mun tuamtuam va busim uh a, Israel saltang pasal thum le numei khat va honkhia uh hi. Hih mite pen Hamas singnuai mite in October ni 7 music pawi bawlna Nova Music Festival pana a pikhiatte ahi hi. A cidamna uh tawh kisai velcian dingin zato inn neu khat ah manlang takin taipih pah uh a, tua lai muna om siavuante in a cidamna uh hoih gawp hi a cih uh ciangin a kician zaw a sittel dingin Tel Aviv khuapi a om Medical Center lamah puak kikin a cidamna uh limpha takin sittel kik ding uh a, hoih takpi mah hi a cih khit uh ciangin a innkuanpihte tawh si le hing kimu bangta uh hi. Israel Security Authority te in saltang kihonkhia mi lite min le puam hih a nuai-a bangin hong tangko khia uh hi. Khatna Noah Agamini kum 25, nihna Omar Mirza kum 21, thumna Andrew Konok kum 27, lina Shami Zip kum 40 cih teng ahi hi. Putin in Western gamte vau. Russia President Vladimir Putin in Western gamte in Ukraine gam galvan a piak long range te tawh Russia gam kapkhuan a piak pen lauhuai mahmah hi ci-a, amau hih bangin Russia kumpi zongin Western gam kap nadingin gam pawlkhatte kiangah long range galvan pawlkhat amau piak bangbang ka pia thei uh hi ci-in vau uh hi. Nuclear galvan zat pah ding kideih masa het lo a, ahi zongin Russia gam suksiat nadinga galvan a pia gamte suksiatna zahkhop ding nuclear galvan ka nei uh hi ci-in Western gamte vau bawl uh hi. Leitung kimawlna thuthakte thupuak Pu En Lian Pau, pasal tuk peng UEFA U17 man ta. A beisa May 20, 2024 ni pan Cyprus gam ah Europe gam sung teng pasal kum 17 nuai lam tuk peng kidemna nasia takin kisui uh a, kizo siang ta hi. Semi final June ni 2, 2024 ni-in Portugal le Serbia te nasia takin kisui uh a, Portugal in 3-2 tawh zo uh hi. Italy le Denmark te nasia takin kisui uh a, Italy in 1-0 tawh zo uh hi. A beisa June ni 5, 2024 ni-in UEFA U17 final ah Italy le Portugal gamte nasia takin kisui uh a, Italy gamten 3-0 tawh zo in UEFA U17 2024 siam pen khatna a ngah uh hi. Tennis kidemna thuthakte. French Open 2024 tennis kidemna numei pasal kihel in kum khat sunga a minthang deuh Grand Slam te lakah khat ahi French Open pen sehnel clay court hi a, a beisa June ni 6 le ni 7, 2024 te in numei pasal semi final man ta. June ni 6, 2024 numei semi final te J Paolini le M Andrade te nasia takin kimawl uh a, J Paolini in 6-3, 6-3 tawh zo in final kah hi. Swiatek le C Gauff te nasia takin kimawl uh a, Swiatek in 6-2, 6-4 tawh zo in final kah uh hi. A beisa June ni 7, 2024 ni-in pasal semi final ah C Ruud le A Zivit te nasia takin kimawl uh a, A Zivit in 2-6, 6-2, 6-4, 6-2 tawh zo in final kah hi. C Alcaraz Garbiñe le J Sinner te nasia takin kimawl uh a, C Alcaraz Garbiñe in 2-6, 6-3, 3-6, 6-4, 6-3 tawh zo in final kah hi. Pasal tuk peng International Friendly kimawlna pawlkhat a beisa June ni 8, 2024 ni-in England national team le Ireland national team te nasia takin kisui uh a, England in 0-1 tawh lel hi. Leitung bup tuk peng kimawlna a lunglut ten a ngaklah mahmah uh Euro 2024 pen hong tung ding June 14, 2024 panin Germany gam sung stadium tuamtuam zangin nasia takin kisui ta ding hi. Hih tournament pen July 14, 2024 dong hi ding hi. June 14, 2024 nitak nai 2 US Eastern Time tawh kituakin Euro 2024 opening match Group A Germany le Scotland te Allianz Arena Stadium, Munich khuapi, Germany ah nasia takin kisui ding uh hi. Hih tournament a en nuamte adingin a tamzawte CBS Soccer TV channel ah ki-en thei ding hi. Lungdam, tuni thutangkona hizah hong nei hi ning. ZN TV tha hong pia Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ing. I biak Pasian in leitung mun tuamtuam a om Zomi khempeuh, a diakin Zomi galtai khempeuh tungah bitna, daihna le lungnop tawldamna thupha hong ngahsak ciat ta hen. Kei Lia Pau Ngaih hi.